Mu. Zakia cu zeidah a si? Bawipa Jesuh kha te Bawipa Jesuh kha Jericho khua lei a ra ti a theih tikah khan Zakia nih khan Bawipa Jesuh ton dingah a kal. Bawipa Jesuh ton dingah a kal tikah khan zeidah Zakia nih a tuah ti si ahcun thingkung cungah a kai. Zei ruangah dah Zakia cu thingkung ah a kai ti si ahcun a zumhnak ruangah thingkung ah a kai. Jesuh Khrih cu ka ton a si ahcun te Jesuh Khrih ka hmuh a si ve a si ahcun ka lungre a theimi vialte a ka damter la ti kha Zakia nih a zumh tikah thingkung cungah a kai. Kha culawng sianglo zeidah si Malka a ngan pahra chungah cun zeidah kan hmuh rih ti si ahcun mitcaw baltimu kong kan hmuh rih. Mitcaw baltimu nih cun zeidah si Jesuh kha a kal lio ti kha a theih tikah mitcaw baltimu nih cun Jesuh kha zeitindah a auh ti si ahcun Maw David fapa ka zaangfah tuah tiah a ti. Maw David fapa ka zaangfah tuah tiah a ti. Minung tampi nih dai ko an ti lio ah khan Baltimu nih cun thang chin chin in Maw David fapa ka zaangfah tuah a ti. Thangpin au paoh hi Bawipa Jesuh nih a theihmi a si lo. Baltimu kha thangpin a au caah Jesuh nih a theihmi a si lo. Jesuh kha Baltimu chawnh awkah ton awkah a dil kha thangpin a au caah a si lo, a zumhnak ruangah a dilmi a si. Van zoh rih hna usih. Luka a ngan pariat chungah cun thichuak minu kan hmuh. Thichuak minu nih cun zeidah a si? Jesuh cu a puan pal te ka tongh hmanh ah te ka dam la ti kha a zumh. A zumh tikah ṭhu sawn a ṭhu lo. Thi a chuakmi nih amah phung vialte, thiang lomi a sinak vialte kaltak in ma vialte kha zeidah a si mi ningzahnak sual an phawt dingmi vialte kha thei in zeidah mit mithi chuakmi nu nih cu a tuah ti si ahcun a zumhnak ruangah Jesuh kha a va tongh. Cun a dang te van zoh rih hna usih law Malka ngan pahnih chungah zeidah kan hmuh rih? Mizeng pa a hawi le minung pali nih Jesuh a umnak inn cung an bo an thlakmi kong kan hmuh. Kha. Ka chungah khan zeidah langhter ka duh ti si ahcun hi hna nih zumhnak an ngeih tikah khan zeidah an tuah ti si ahcun kan zumh an ti lo. Jesuh Khrih kan zumh tiah an donghter lo. Jesuh Khrih an zumhmi kha an tuahsernak in an langhter. Jesuh Khrih an zumhmi kha an tuahsernak in an langhter. Nangmah le keimah nih Bawipa ka zum kan ti tikah hin kal kan hlan a hau. Ka hin zeitik caan dah Bawipa cu damtertu a si tiah na zumh i zumhnak in Bawipa ka dam lan tiah thla na cam kha a donghnak zeitik dah a si? Bawipa nih ka lungretheihnak vialte hi a ka lak piak dih khawh ko tiah zeitik caan dah na zumh i zeitik caan kha dah a donghnak Bawipa Jesuh na fuh caan a si? Zeitik caan kha dah Bawipa nih hi cu chaw ka pek la le a ka cohlan la tiah na zumh i chaw na pekmi kha a si. Ka rami vialte hna theitel kan duhmi hna cu zumhnak lawng nih Bawipa lung a ton khawh. Tangka a pemi vialte hna, thawhlawm a thlami vialte hna, thawhlawm kan thlakmi lawng nih Bawipa lung a lawmhter lo. Cheuhra cheukhat a pemi vialte hna, cheuhra cheukhat kan pekmi lawng nih Bawipa lung a lawmhter lo, zumhnak ei tel a hau. Malka 12 chungah cun nuhmei nu nih thawhlawm a pekmi kan hmuh. Nuhmei nu nih cun zeidah a pek ti si ahcun tangka pia san pahnih te kha a pek. Atu tangka pia hnih te kha a pek. A pek na tiang Bawipa Jesuh nih a cohlan piaknak kan hmuh. Zei ruangah dah Bawipa Jesuh nih a cohlan piak ti si ahcun zumhnak in a peknak a lang. Bawipa Jesuh Bawipa cu te nuhmei nu nih kha a zumhnak cu Bawipa cu cawmtu a si ti kha a zumh tikah a ngeihmi vialte a pek ngam. Tampi pekmi kha Bawipa nih a cohlang lo. Zumhnak in a pemi nih kha a cohlan piak. Cun Bible ah van zoh chap rih hna usih law Kain le Abel ah khan zeidah kan hmuh khawh ti si ahcun Kain le Abel kha rai an thawi veve. Kain nih khan a pek ve ko, Abel nih a pek ve ko nain Bawipa nih Abel raithawinak a cohlan piak le Kain a cohlan piak lo. A ruang tampi um kho men ko. Natein zeidah kan hmuh ti si ahcun Abel nih cun ti zeitik poah ah khan sa a pek tik poah ah siseh raithawinak a pek tik poah ah khan a ṭha bik a pek te. A ṭha bik nih a langhtermi cu Bawipa a zumhnak a langhter. Zumhnak in Abel nih cun a ṭha bik peng a pek. Kain nih cun a lo chung a chuakmi kha a ṭha bik zumhnak a pek khawh ve ko natein zeitik hmanh ah Kain nih zumhnak in Pathian a pek timi um bal lo. Cucaah cun zeidah si ti si ahcun Bawipa nih khan Abel raithawinak kha a cohlan piak zei ruangah ti si zumhnak ruangah khan a si. Tu lio ah khan zeidah si ti si ahcun thil tampi Laitlang bawmhnak zong ah khan tangka tampi kan pek cio hna tio kan pek cio hna a phunphun in kan zuam cio hna. Khrihfabu zong ah zeidah si building kan um, mission kan um, cun zeite pawl dah kan um rih, department dangdang cio kan um. Kan zuam tuk hna kan rian cio ah. Sunday school teacher kan um, worship kan um, media chim kan um, zeipaoh kan um dih. Natein na tuahmi kha zumhnak in na tuah maw? Zei ruangah dah crusade um caan ah khin crusade van um tikah khin crusade a van tuahmi Bawipa ai hawikom tiah kan theihmi hna an van rat tikah khin Thiang Thlarau nih zei ruang dah an kan ton tuk lemang timi kha nan ruat bal maw? Thiang Thlarau nih crusade ah kan tuah caan ah an kan ton tuk lemang nak khi zei caah dah si ti si ahcun a fuhmi nih zumhnak kan rak fuh caah khan rak si lemang. Tuzan ah hin atu ah hin kai a rami vialte ah minung peiza dah zumhnak in Bawipa thangṭhat ding a rami kan si hnga. Asiloah mino upa na si ca maw na rat? Asiloah rian na ngeih ca maw na rat? Asiloah pumh ni a si ca maw na rat? Bawipa na tong la lo. Voi dah thla na cam lo Bawipa na thlacammi an leh lo. Voi dah Bible kan rel le Bible kan relmi nih an kan thlen lo. Voi dah rawl kan ul lo Bawipa ṭhawnnak kan co lo. Voi dah kan i pekchanh le a ba lawng kan ba lo Bawipa nih thluachuah an kan pek lo. A baumi um. Tuah paoh ah hin Bawipa lung a tong lo. Atu kumnak ah khin kan nau le he thla kan cam lamang te. Kan nau le he minung pathum te kha kan si. Atu cu Bawipa nih kan zaangfah le minung panga kan van si cang. Mah pathum te thla kan cam i a mak tuk. Zan chial zumhnak tein Bible study kan tuah ṭi hna le thla kan cam ṭi hna le mah khan zeidah kan hmuh ti si ahcun ngakchia cu an va zumh tuk caah ma si hnga thei ve hlah. Thla kan cammi khi a tang kan hmuh lengmang. Tahchunhnak ah kan naupa pakhat te kha a bek kha bek kha a duh bek kha a cal a phan ti lo le a phan la timi a phan ti lo le thla an rak cam anmah te lawng thla an rak cam le a thaizing ka kal ah bek a rak phan. Eh nizan ah thla kan cam lo Bawipa nih an kan leh an ti. Culawng silo zeidah an tuah rih ti cu kan tuah tawnmi cu minung pakhat khat nan thlacam an rak kan caah ka zaw thla rak ka cam piak u kan an kan ti le kanmah ngakchia pali keimah he pali te mate cu thla kan cam hna le zeidah kan hmuh ti si ahcun kan campiak mi hna nih a thaizing hrawng ra khi kan dam cang timi khi ca an rak kan kuat lengmang. Asilo sile mah kan nau le chung tete cun zeidah si ti si ahcun ah thaizing test ka ngai exam ka ngai thla rak kan campiak thaizing ka exam ah ṭha te hma ka hmuh khawh nakhnga ti kha an kan cah an kan cah le kan cam le a thaizing an van lawi tikah a zan ahcun thla na kan campiak caah hmak ṭha te kan ngah timi pawl kha tete an khan lengmang. Zeidah ka chim duh ti si ahcun mi vialte kan tonmi kha zumhnak in thla kan cam tikah Bawipa nih a tuahmi a si. Voi dah thla na cam lo Bawipa nih an leh. Si ahcun zeitik dah a donghnak bik thla na cammi Bawipa nih an lehmi si. Zeitik dah a donghnak bik Baibal na rel le Bawipa na nun an thlen. Hebrew a ngan pali chungah cun zeidah ti ti si ahcun Pathian bia cu a nung i a ṭhawng, kap hnih hal vainam nak in a hal deuh ti hleng lak in a cheu khawh. Hliahcang le thlik an i tonnak tiang, nunnak thlarau an i tonnak tiang kha a cheu kho. Minung lungthin ruahnak le duhnak vialte kha a hngalh dih ti kha Hebrew a ngan pali a hme 12 ah kan hmuh khawh. Zeitik dah nang Bible ca na rel le Pathian bia na rel le na nun nei thlen? Keimah ka tete ka van khan ta si ahcun thonghni kum hra in Bible carel ka thawk. Thonghni kum hra in Bible carel ka thawk le thonghni kum hra in Bible ka rel le thonghni hlei khat le thlei za ti cu ka thei lo. Kum khat le a cheu hrawng Bible ka rel hnu ah Bawipa nih a ka thlen. Zeidah ka chim duh ti si ahcun Bible ca cu Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Thlen khawhnak a ngei. Nang zeitik dah Bible na rel i na nun ei thlen? Zeitik dah thla na cam lo Bawipa nih na thlacam mi an leh? Nizan tini nai zarh chung ka chum a pi tuk. Ka chum a pi tuk le bia ka kha man ka chim kho lo. Zingka thawngṭha ka chim la ka ti te pawl ah khin ti lawng te ka ding peng bia ka kha ka chim ah khin ka cu ka khuh peng ti lawng te ka ding peng. Me he tuni caan ka ngei zeitin dah caan ka hman khawh te la te kha ka ruat lamang. Me ka hmang kho te nga maw atu ma ting ka khu ahcun ka khu kho ka hmang kho te la lo timi kha ka ruah na tin zeidah si ti si ahcun nili zan ah khan Bawipa sinah thinlung dilang Bawipa kha ka nunnak ra ding ka sawm. Ka sawm tikah Bawipa nih tuzan a ka dilter khawh. Bawipa cu thlacam a lettu a si. Cucaah cun kai a rami vialte hna thazaang pek kan duhmi hna cu nei pumh vai vek ahcun kan i pumh vai vek ahcun zumhnak in i pum u sih. Minung tampi biakinn ah an ra le luatnak an co. Nang zeitik ah dah luatnak na co ve te la? Minung tampi thla an cam lo Bawipa nih a leh hna. Nang zeitik ah dah Bawipa nih na thlacamnak an leh ve te la? Minung tampi rawl an ul le Bawipa he an tong. Nang zeitik ah dah Bawipa nih an ton te la? Minung tampi Bible an rel le an nun an i thleng. Nang zeitik ah dah na nun ai thlen te la? Rian a ṭuanmi vialte hna ṭhaichun nan rian ṭuannak hi zeitik ah dah Bawipa ca rian ka ṭuan timi nan ngeih khawh te la? Lungput nan ngeih khawh te la? Zeitik ah dah siang a kaimi hna zong nih Bawipa ca siang ka kai timi kan ngeih khawh te la? Worship leader vialte hna, thil a hmangmi vialte hna zumhnak in zeitik dah a donghnak bik i Bawipa ca kan thangṭhat a si. Zeitik dah zumhnak a donghnak bik drum na tum a si. Zeitik dah zumhnak a donghnak bik piano na tum a si, guitar na tum a si. Bawipa sunparnak caah na tuah a si. Paul nih cun zeidah a ti ti si ahcun Filipi a ngan pathum cungah cun zeiti keimah dinfelnak thiamnak ka timi vialte kha Bawipa sinah Bawipa caah zeilo ahcun te ek tuk a si te. Atu i zeilo dinfelnak a hmuhmi vialte he atu i a comi vialte hi zumhnak in mu ka comi a si ee ti. Makha Filipi a ngan pathum a hme pakuan 11 ah khan a chimmi si. Atu ah hin thil kan tuahmi kip ah Bawipa sunparnak ca kan tuah a si ahcun Bawipa nih sunparnak a co la. Kan nunnak ah Bawipa nih zei ruang dah sunparnak a co bal lo ti si ahcun zeitik hmanh ah Bawipa kha kan hmuitinh a si lo. Zoh u law biang kan ṭamhmi vialte ai dawh tuk. Bawipa sunparnak ca maw kan ṭamh? Biakinn dawhnak ca dah kan ṭamh? Minung tampi biakinn kan thenh cio ko. Zeitik dah a donghnak bik biakinn na thenh a si? Minung tampi mi sifak kan bawm cio ko. Zeitik dah a donghnak bik zumhnak in mi sifak na bawmh caan a si? Tuzan cu biahalnak lawng tein question ka a ruang cu zeidah a si ti si ahcun kan nun i hmuh ṭhan hna usih. Biakinn thenh ah hin Bawipa nih minung tampi biakinn a thenhmi Bawipa he ai tongmi tampi a tete an khannak ka hmuh hna. Biakinn a phanmi Bawipa he ai tongmi tampi ka hmuh hna. Bawipa ca thil fate an tuahmi Bawipa nih a lehmi hna tampi ka hmuh hna. Nang zeitik dah thil kan tuah peng ve lo Bawipa nih hihi cu ka duh ning tein na tuah tiah an kan ti caan a si ve. Cucaah tun tuzaan caan ah thazaang pek hna kan duhmi hna cu zeidah a si ti si ahcun thla kan cam zongah zumhnak in cam ko hna sih. Cem a ngan pakhat a hme paruk chungah cun zeidah ti ti si ahcun zumnak tel loin thla kan cammi cu te thli nih a choihmi favai matuk khi a si e te. Zumhnak tel loin thla kan cammi cu Bawipa nih a kan let la lo te. Thlacam lawng a si lo. Thawhlawm na pekmi zong kha zumhnak tel lo na pek ahcun Bawipa nih an cohlang la lo. Cheuhra cheukhat kan pekmi zong siseh zumhnak ai tel hau. Phundang in chim ahcun zumhnak cu Bawipa bochan kha a chim duhmi kha a si. Cucaah cun kai a ummi vialte hna thil kan tuahmi kip ah zumhnak in tuah hna sih. Biakinn kan rat vai vek ahcun zumhnak in Bawipa ton ding ra ve hna sih. Thla kan cam vai vek a si ahcun Bawipa hi zumhnak in Bawipa ton ding thla cam ve hna sih. Hla kan sak vai vek a si ahcun Bawipa ton ding Bawipa lungton ding in hla sa ve hna sih. Thil kan tuahmi kip ah Bawipa lungtong ve seh. Bawipa in thluachuah kan pek pek seh.